Lungdam ei, lungdam ei. Tuni tak ka lungsim a bang om lak lai zam hiam ci. Kisial nong ci uh leh Jesu min a sial hi ta ning. Kiphat nong ci uh leh Jesu min a phat hi ta ning. Ka ziat lamah ka tu tawi pen Zomi tampi takte i nuntakpih Zotu i cih a, Zogam pan ngiat a kisem ka puak hi zen hi. Ka ziat lamah ka tu tawi pen kei ka khanpih hi. Ka tam cim tawh hi ciang a khang hi. Buh cim tui tawh hi ciang a pha hi. Ka pu khang, ka pa khang pan kei khang dongin lo khong um. Khat dong tawi lai ning ka vei lamah. Kisial na ci uh leh hong kisial hi ning a ci maw. Kisial na ci uh leh Jesu hauhna sial hi ta. Amen. England te sum zan 70. Dollar in bangzah pha tam? 275. Ka ziat lamah ka tawi Zotu panin pong 100 le pong 75 tawh ka Lai Siangtho hong khaisak Topa minthang ta hen. No tampi takte sangin zawng zong ei uh. Tu laitaka leiba nei tampi takte sangin zong leiba hau zong ei uh. Ahi hang phatna biakpiakna in ka leibate hawlkhia hi. Amen. Pahtawina in ka zawnnate hawlkhia hi. Amen. Lungdam koh biakpiakna banah phatna tang 23 ah phatna hong paipihte in ka min a thangsak hi ci ngiat hi guai. I Zolai Tedim lai-ah i gen bangin lungdam koh biakpiakna hong paipihte in ka min a thangsak hi ci a hoih mahmah hi. A yang dau lai pian hi. Manglai tampi takte ah phatna ci ngiat hi Topa in a deih pen. Amen. Tuni takin ute naute aw, a taktak pen 20 le bangzah ni tawh kituak a buai nih ni maw? Thursday ciangin bawl ding hi hang. Tuni pen a cu ci ni. Kong gen pak nop in hi a cu ni in. Phat ngiat lel un, Topa hoih hi. Amen. Phat ngiat lel un, na zawnna tai kha ding hi. Amen. Phat lel un, na leiba teng tolh lel ding hi. Amen. Tui a to luan theih loh mah bangin Pasian phat leng leiba hong luang kik ngei nawn lo hi. Amen. Tua ni amah pen Topa kiang pan a nang lo hi. Leiba nei lai teng, ko hau no puan gawlan sawk no bangin. Ka cil bang phul liang ve aw guai. Ong nawhkhiat mangsak nuam taktak i ngei na leiba teng. Na phal uh na. Na phal uh hia? Na phal uh hia? Phatna tawh taikhia ding hi. Phatna tawh taikhia ding hi. Halleluiah. Topa phat leng mawk ve. Amah lungdam in om khong thei loin ngaihsun ve vua. A no mahmah zong Pasian sun a hong kibawl ahih mah bangin hong kiphat tek kual. Nuam lo vang na vua. Aina. Hong kigensiat tuptupna sangin hong kiphatna kitaltang zo la ni ven maw. Oh. Kun zang ding khong, chairman te khong in hong gensiat ni lo le kuat. A nuam lo. Ahi lo pi hi liang kei peuh le. Ahihna tak tawh hong kiphat le tua pen kithanuam ahi ve maw. I Topa hihna bang bangin phat ta ni. Amah lungdam le kuaman nang zo lo hi. I galpan pen a kunkun dingin hong deih mah ding hi. Na leiba tuattuat dingin hong deih kha mah ding hi. Na zawnna tawh a lukun dingin hong deih kha mah ding hi. Na damlohna teng tawh a lukun dingin hong deih kha mah ding hi. Nang kua deihna sui zo na hia? Topa in amah a phat ngiatte pen lam toto le li ei guai. Lam toto le li ei. E maw phat phot leng phat ding tamtam hi ei. Nupite pen thum le uh thum ding siam semsem. Aw piangthakte pen phat le hang phat ding tam semsem hi. Amen. Tate khawng a thumang ding na nei le. Ko pate zong zaza thumang pai semsem kei. Tu dong ka deih uh zong bang zong nai kei. A yang ko phatna tawh pahtawi uh hi. Amen. Amen. Mailam a Pasian hong bawlsak ding lametna tawh ko lungdam ko ko. Halleluiah. Amen. Tun zong kei zong a haupi kinkeng nong sak vua le. Leiba a bei pan hi ena. Mailam a ka na khauh luat ding tawh kei a awng awng hi ta. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Kong pai sial a, kong pai masak sang, kong pai kik hau zaw, kong pai kik kik hau zaw, kik kik lai hi ne. Amen. November kha kum lui a David La tawh crusade bawl a kong pai vua hauhna thuang ken. Tua sang March kha kong pai uh Sia Sengte tawh kei hau zaw. August kha hong pai leuleu hau zaw lai. Tun November hong pai leuleu kei hau zaw lai. Amen. Mailam kong pai kik pai lo. Topa khut sung bek ka hong maw. Topa nasep ding tam lua in leitung pen tulsa bek hi lo ka hih manin. Zong pai pai thei, zong pai nawn lo. Tutung i kimuh tawpna vantung a i kimuh kik bek i thei lo. I Topa khut sung bek ka hong maw. Tua ahih manin na tawl ding uh lau kei, kei leng tawm pau nuam lai in. Minute 5. Minute 5, okay. A khansakna tawh maw. Minute 5. Hei, ute naute, tuni in.